io sono un po adesso si perderò l'amicizia con checobomba e perderò la fratellanza con ma non giochiamo in squadra mirko non dobbiamo distruggerci a vicenda vabbè ci arriviamo a vicenda siamo sempre squadra a tutti insieme poi quando c'è il momento di stare squadra ci squadra questo è stupido mai no non me dovete venire addosso però è fatta fatta ho fatto cosa ho fatto cosa ho fatto cosa ho fatto e però cammina e se parole scurrini qui dobbiamo prendere la coda no no quando c'è angulo zia da quando c'erano le viola giro giro tonto quante pelle monto un vomito ma perché tutti qua ok possiamo fare anche così perché siamo tutti qua sopra non bisogna farsi infetta ma merda deve buttare x che ma da sto stronzo camperate camperate ciao oddio giocherino ma te pare ora buono i culo tra la mia professionità che questa è giusta poi devo scegliere due porte cosa fa no ma perché la gente salta bisogna correre qui la gente che e non ci sono tutti insieme noi ci sono giusto giusto ragazzi a me mi fa quanto al mondo più quanto al mondo più quanto al mondo e dai che caschi guarda è veramente easy for cociuto al via ma hai visto la cosa più semplice E dai Dio santo Si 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 Più forte al mondo Più forte al mondo Ma come è possibile So scarso Mi porto la corona in testa Mi porto la corona in the face Guarda ce l'ho fatta a culo di gallina Non posso credere Mamma mia Che ne so Ho grabato io Volò a chiappa a quest'altro Ma C'è sanarissa qui C'è sanarissa qui Dai Si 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 12 10 No forse ce la faccio Dai vieni qua 6 6 5 5 4 No Simone No No All'ultimo No no all'ultimo me l'ha presa quello di nuovo non ci credo la mia tosta è però o resistimi più tempo possibile non c'è credo ma è cascato il testo e ha pure vinto ha pure vinto ha pure vinto ah vabbè questa è easy se qualcuno fa o strunz che teno addosso questa è easy questa sono molto emozionato ragazzi c'è questa tecnica che l'ho imparata dal maestro ciao lin ciao lin calzini bucato si chiamava ragazzi e praticamente consiste nel girare anti orario e nel correre vedi poi vai così e c'è tutta gente che ma perché mi vengono addosso guarda storino dinosauro del gioco dell'anno il gioco dell'anno aia la gente muore e da troppo nooo nooo è vero è mo qua vincolata questa è easy facilissima ma hai visto una cosa più facile di questa ecco let's go let's go let's go ragazzi ma non venite addosso ma quanto sono scemi comunque tanti raga è come nel fazzoletto scatto lo scatto filino lo scatto filino scatto filino ho tutto tutto soccorgo io uomo un gioco se non veni tutti addosso si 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 ragazzi qua mamma mia adonna minco però se è arrivato 29essimo si mi rincolto problema ma devo scendere sotto? no che senti devi saltare adesso adesso c'è l'istaco di passare in mezzo muoviti e saltare e easy e easy mi dai vabbè quello che mi ha buttato sotto ma deve guardare i coglioni mi grabbi ma grappa tu non è che all'ultimo prima di tagliare mi sono dato al ultimo l'orto la merita vinto al culo davanti Emili sta apriendo il culo la mia Emili, Emili, te sto dietro, Emili No, ho grabato quel paiozzo Ecco, ecco, ecco A tu ce l'hai la cosa, vedi? Ho preso il muro, frate Ma un minuto, ma un minuto Ma un minuto, ma... E appunto, amico, mi hai aspettato la metà Eh, ma stanza rottura la tesca E a me, ormai ce l'ho, che faccio? Ma la strappo La strappo Hola, Mirko Bravo, Mirko, bravo Non so anch'io quella tattica, ma non me la fanno fa' Sa bene il fondo No, mi devi andare Mi devi andare So vomito, so vomito, ti dico che so Passo, io so trasgressivo, e tu non c'hai un ca... Eh, dai, che a lasciare, ma che io non ti impidile Ma ragazzo, fa' una tattica suprema So fa' una tattica suprema So fa' una tattica suprema, proprio mio Regà, ma io pure mi so' affermato No, tu sia face popolo Stati vicino a quelli con le code Non vi rinuncieranno la coda Ah, ah Ma che se stronzo So fa' una tattica suprema, regà 20 secondi Ma tanto io lo so che perdo adesso Io lo so Dao, ce l'ho avuto per un minuto e mezzo, ce l'ho avuto, eh Se me la levano adesso, ti giuro che è bestemmio Me cazzo, me cazzo, me posso un cazzo serio? No, me l'hanno tolta! No, no, no Non ci credo Gli ultimi due secondi La vince è il condombo Tutti i due secondi Emily Un minuto e mezzo, non ti rossa sta coda di merda Per questo il secondo E' una tattica infallibile Prendite quella palla, testa de minchia Dai Mirko, dai Vai mi intercettami per testa Questa è buca È buca Oh, cosa potete fare, eh? Dai Mirko Oddio, non è bello Oddio, non è bello Oddio, non è bello Vai Mirko E' tua quella Totti, per favore Totti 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 Bello con, bello con, bello con Alex Salpiero Vieni, dai Vieni, dai Dai, dai Blocca, no Blocca quella Ragazzi, dai Stiamo in aste sta cazzo da squadra Vai, chiede di battaglia Aaaaaaah Forzaaa Ok Ok De casca questo De casca questo Bravo Bravo Oddio La persona di Joker, attenzione No, hai parlato Le mortaggi No, non ci credo Non l'ha presa Perché non me l'ha data? Perché? Ma non ci credo Abbiamo cocomero, banana e anguria Che vuol dire di afferrarla? Non bastava andare addosso E quando cazzo me lo dici? Alla, mela uva, mela uva, mela uva Ma quanto cazzo me lo dici? Mela uva Alla, ragazzi, easy, eh Mela uva, mela uva Mela uva, easy Questo è veramente facile Ok, mela qua Io nel dubbio sto qua Io non so come è Se la faccia a gente La faccia a gente Alla, milco, non giochiamo insieme Banana, ciliegia, uva, cocomero Banana, ciliegia, uva, cocomero Banana, ciliegia, uva, cocomero Ciliegia, uva, cocomero Fallo in testa No, no Basta, mi dissocio Mi si installa il gioco No, no Ok Quit Uva, uva Quit